Junta, building better Africa. Muli bwanji Amalawi konse kumene muli. Tsiku la lero lino tidachezako ziwiri zitatu kutengera ni mmene ikuyendera dziko lathu lino. Dziko la Malawi panopo lasanduka dziko loopsa kwambiri, lasanduka dziko lopanda chitetezo. Tikafufuza, tikayang'ana, tikaunguza, timapeza kuti zaka zambuyozo mchitidwe uwu umene ukuchitika pakali pano unaliko, koma pano ukhala ngati waonjeza kwambiri. Apatu ndikukamba zokhudzana ndi uchigawenga umene wachulukira mdziko lathu lino, makamaka ku Lilongwe. Msabata yapitayi kunatuluka nkhani imene ili yokhudza kwambiri ndi mwini wake wa hotel yayikulu kwambiri ku Lilongwe, Crossroad Hotel, anapezeka kuti wabedwa ndi anthu osadziwika kufikirana mu tsiku la lero lino. Koma ku Lilongwe kumweko lero lino kwachitikanso zina. Chakubiwi uko kwapezeka kuti anyamata okuba ndi mfuti anatulukira pa fuel station, ena mmati pa garaja, malo omwetserapo mafuta. Panali galimoto ina imene inapangidwa paki pamalopo, ndikusapezeka kuti kwatulukira ndithu anyamata amifuti. Sitikudziwa kuti tageti yawo inali kufuna kuba galimoto kapena tageti yawo kwenikweni inagona pa munthu amene amayendetsa galimoto. Mwina amafuna galimoto, mwina amafuna amene amayendetsa. Sitingathebe kudziwa kuti kwenikweni tageti yawo inali chani. Izi zikubweretsa mantha mdziko muno, zomwe zikuonesa kuti chitetezo cha Malawi panopa chafowoka. Mbuyomu ndikukumbukira bwino lomwe, sikale ayi dzulodzulo lomweli, pamene Boni Khalil analankhula ndithu kuti mdziko muno mwalowa mifuti yambiri, uchigawenga mdziko muno uchulukirapo chifukwa mifuti zikuonesa kuti yachulukamo. Koma izi zinaonesabe kuti sizinagwire mtima kwenikweni azisogoleri komanso anthu ena omenyera maufulu, angakhale awo amene ali okhwimisa chitetezo mdziko muno. Chifukwa ngakhale Boni Khalil analankhula izi, koma zikuonesabe kuti palibe chimene chinachitikapo. Sylvester Namiwa nawo athirirapo. Zikuone ngati kuti ku Lilongwe ukuyamba kusanduka kukhala mzinda wa zipwirikiti. Zikuoneka kuti mukuchitika zambiri zodabwisa, koma zikuoneka kuti mtaunimu kapena mdziko muno muli mfuti zambiri zimene zili m'manja mwa anthu osavomerezeka. Mwina apolisi ndi asilikali ame agwirane manja apange a joint operation to flush out these illegal firearms. Iwowa analankhula izi kamba kuona kuti chitetezo mdziko mwathu muno chafoka. Ndiye tatiyeni tione kuti chitetezo mdziko lathu lino chafoka bwanji. Taonani mbuyomu pali nkhani ija ya mayi uja amene ankagwira ntchito ku Queens, Victoria Bobby, Dr. Victoria Bobby. Mayi amene ujayo milandu yake sikudziwika kuti zili pati. Anthu amene tinaonesedwa kuti ndi amene anapanga chiwembu aja sitikudziwa kuti nchifukwa chani, ngati ali wodi nchifukwa chani kufikira tsiku la lero lino sanapitebe ku khoti nawo. Nchifukwa chani kufikira lero lino palibenso nkhani ina iliyonse imene kukambidwa yokhudzana ndi imfa ya mayi amene aja. Kodi nanga anthu ena makamaka awo otsutsa boma akayamba kupanga attack boma ndi kumayiloza kuti akudziwapo kanthu, ifeyo ngati nzika amene timangomva zothayithafe tidziti chani?
mukukumbukira bwino lomwe mayi uyu iyayi imfa yake inali yomvetsa chisoni ndipo zinthu sizinakhale bwino ende olankhula analankhula ndithu zambirimbiri koma kufikira lero lino palibe chimene amalawi akudziwa kuti zili pati. Tinene kuti kodi mukudziwapo kanthu aboma anu kapena nanunso simukudziwa, chifukwa ifeyo ngati nzika, ineyonso ngati nzika palibe chimene ndikudziwa kuti chinachitika ndi chani. Amene akukhudzidwa ndi imfa ya mayi aja ndi ndani. Chifukwa mukanena kuti ayi azifambwawo nawo na anthu amene anapanga chipongwe nawo na munaonetsa pa Mibawa Times, Zodiac, Capital FM, Michi, koma still why nkhani yawo sinalowebe ku koti kufikira mtsiku la lero lino. So pakali pano tikhoza kutsikimiza kuti chilowereni chisinthireni boma, chitetezo cha dziko lino chalowa pansi. Komabe tikhoza kunena kuti chitetezo cha dziko lino chalowa pansi kuthekatu ndi boma limene linapita lija kuti akudziwapo kanthu ndiyeno akungopanga zinthu mwa chisawawa ndi cholinga ayipise anzawo amene analowa, pakutinso iwo munthu amene anali mboma anayipisidwanso kwambiri. Nkhani ina yomwe ndinayo pano ndi yokhudzana ndi nkhani ya ndalama zimene zasowa zokonzera nsewu. Newspaper ya lero lino imene mukuyionera news iyo akunena kuti ndalama sikuti zabedwa, koma contractor komanso boma akulimbana pa nkhani ya ndalamayi kuti kodi iwowa adziwapasa makwacha, pamene contractor sakufuna makwacha, akufuna ma euros. Abale ndi alongo, ine chomwe ndikudziwa nchoti ntchito anthu akamagwirizana makamaka ma contract ngati amene wawa akuluakuluwa pamakhala ma terms and conditions. So ngati anasayinirana ma terms and conditions ndikugwirizana kuti adzilipirana ma euros, then boma ndikuzabwera nkufuna kusintha terms and conditions ija from contract, ndiye kuti boma ikulakwisa. Pamero pake anthu achapezeka kuti anyanyala ntchito. Momwe talankhule chilungamo kuti anthu anyanyala ntchito chifukwa choti ndalama ife kufuna tidzapasa makwacha pa forex tilibe, iwo akufuna tiyalipire in forex which is euro tilibe. Akunama kuti yayi boma ya Peter lija linaononga ndalama zonse in 2 weeks zoyenera kumalizira msewu wa M1 road. Ichi kodi ndi chilungamo? Chabwino, koma ndi sanatseke kani pomwepo pamene tikubwerabe ndi maprogramu ena ndikupemphani kuti musayiwale kupanga subscribe, share, comment ndi madalira inu kuti ndinu abale anga timapangana sapoti pamene ndikusakasaka nkhani zosiyanasiyana kuti zikupasirani inunso tamandithandizani kupanga share malinki. Club Junta, building better Africa.